fait 42 quilomètres dins la jornada amb la Passem, amb nosautres. E es una copina qu'es coma aquò, i a 63 ans aquí e cor coma un lapin encara. Lo ligam, ben, passat lo ligam atal. Lo ligam es aquí entre nosautres dos, lo ligam es ela que me l'a passada la lenga. Gu Korrikatik gatoz, eta La Passem babestera etorri gara. Hizkuntzaren alde Europa mailan egiten diren horrelako ekimen guztiekin egon beharra dagoelako, Korrikatik egiten dugun bultzada euskararekin, ba, iruditzen zaigu lasterketa guztiek hala egiten dutela, norberak bere hizkuntzarekin, eta zalantzarik gabe guk egon behar dugu bertan. Qu'ei un bonur! Gran moment de partatjar aquò. Bona nueit! La Passem! Tota la neit i sarem! La passarem! I aviá fòrça estrambòrd, soi pro crebat, ieu. Èra quicòm de téner, que siá per las autras personas que l'an tengut o per ieu, sentissiá qu'èra quicòm de téner lo ligam. E fa plaser de far un eveniment aital, un eveniment normal e revendicatiu a l'encòp. Nòstra tèrra crèba. Volèm viure al país. Parallèu, 150 quilomètres! Se bolegar sus l'Eguilon, es çò que cal far, pichons. Se bolegar sus l'Eguilon, farem lo Torn de França. Es una corsa per l'occitan. I a un bon ambient? Qué vos agrada mai? Las musicas. Ò mame, cropa-me un skateboard, que sarai mai que mai lo pus fòrt. Ieu es lo depart aquí que me fasquèt plorar, perque de véser tots aqueles pichons aquí que cantavan la nòstra lenga, aquò èra terrible e tanben èra quicòm. Avèm capitat, doncas sèm uroses. Aquò mòstra als elegits que lo pòble demanda aquò. L'Estat deu comprendre que i a una demanda populara vertadièrament fòrta e ara qu'i a tota una joinessa que torna prendre la lenga. Allez, cap a Graulhet! Correm per la lenga, la lenga nòstra, la lenga occitana! Bon son, aquí va plan. Je veux soutenir une bonne cause, hein, l'occitan, hein. C'est une langue, malheureusement, qui, il y a un certain temps, était un peu en disparition. Donc, faut pas que cette langue disparaisse. Cal metre de se per faire viure aquela cultura e per la passar. Èra una simbolica fòrta, espèri que la corsa se tornarà desenvolopar l'an que ven, o a l'escala d'Occitània, de Baiona a Ols, coma cal. L'Occitània de l'espaci intergalactica! Fasèm tot petar! La prioritat aquí èra de donar enveja al monde de tornar l'an que ven e pensi qu'aquò es capitat. E s'arribàvem a rejónher los gascons, a se balhar lo ligam amb los gascons, aquò seriá una Ah, mès belèu pas l'an que ven. De far una granda Passem. E anirem en Provença, mas sai pas, o en Itàlia. Aquò seriá una capitada. A l'arribada, i aviá un ambient terrible, sèm arribats aquí en musica, i aviá un de la còla de 10 aquí, Guilhèm, que fasiá lo DJ dins lo camion, francament, metiá un ambient de fòl. E mercés a 10 tanben, perque nos an fach una animacion amb lo fiòc pendent una granda partida de la corsa, e mercés. Pichu pachu, pichu pachu. La Passem. Mon país, as pas que mòrt per desclavar lo temps, mas al solelh son venguts veirons, e caudos e duros, e caudos e duros. Se tornan car de tant d'amor que son estats. Es tu, país, que gitaràs un còp de mai lo crit de jòia e que viuràs, e que